Ech wëll Iech alleguerten ganz häerzlech am Numm vun der Initiativ Nee zur Fermeture vun der Maternité vu Wolz begréissen zu eisem Protestmarsch, dee mir zesumme mam LCGB op d'Been gestallt hunn, fir hei géint d'Fermeture vun der Maternité hei vu Wolz ze demonstréieren. Et ass onverständlech, dat d'Maternité vum Norde vu Wolz künfteg verschwanne soll. Mir gesinn net an, dat een zentrale Standuert wéi Wolz einfach geopfert soll ginn. Et schéngt, wéi wann d'Bedürfnisser vun ons, Familljen, Mammen, Pappen an zukünftege Babyen gänzlech vergiess gi wier. Mir soen Jo zum Erhalt vun der Wëlzer Maternité, well eng Weestreck aus dem héijen Éislek op Ettelbréck am Wanter eng onzoumuttbar Belaaschtung fir eng héichschwanger Fra duerstelle kann. Mir soen Jo zum Erhalt vun der Maternité Wolz, well et ee Stéck Geschicht vum Norden ass. Een Haus, wou schonn iwwer Generatiounen Leit aus dem Norden hir Kanner kritt hunn. Ausserdeem sinn an deene leschte Joren zousätzlech Leit aus anere Géigenden, wéi zum Beispill de Minett, vum Land eropkomm, grad esou wéi Leit aus dem noen Ausland, fir hei zu Wolz hir Kanner op d'Welt ze setzen. Mir soen Jo zum Erhalt vun der Wëlzer Maternité, well dës Maternité haart duerfir geschafft huet, de Label Mother and Baby Friendly Hospital vun der Weltgesondheetsorganisatioun ze kréien. Mir soen Jo zum Erhalt vun der Wëlzer Maternité, well all Mënsch d'Recht op Selbstbestëmmung an op eng natierlech Gebuert huet. Mir soen Jo zum Erhalt vun der Wëlzer Maternité, well d'Hiewammen hei an hirer Begleedung vun de gebärende Mammen eng wonnerbar Aarbecht leeschten. Eng wonnerbar Aarbecht fir eng physiologesch an natierlech Gebuert ze erméiglechen an z'ënnerstëtzen. Hir Präsenz ass onabdingbar, awer diskret, respektvoll an net opdränglech. Gebärend Fraen brauchen esou eng zudéifst humble Astellung géigeniwwer sech selwer an der Gebuert déi ofleeft. Mir soen Jo zum Erhalt vun der Wëlzer Maternité, well d'Gebuert een natierleche Virgang ass, deen a méi wéi 85 Prozent vun de Fäll problemlos a vu selwen ufänkt an och esou ofleeft an deemno och am Normalfall kee medezineschen oder chirurgeschen Agrëff verlaangt. Mir sinn eis bewosst, dat déi Gynekologen, Anästhesisten a Kannerdokter, déi hei sinn, ganz vill an souguer ze vill Aarbecht hunn. Mee firwat ass et net méiglech, d'Personal hei zu Wolz opzestocken? Grad wou de Géigewand géint déi Decisioun ëmmer méi staark ginn ass, ass d'Decisioun virgezu ginn an elo soll ab dem éischten August hei zu Wolz Schluss sinn. Dat mécht säit der offizieller Annonce vun der Fermeture, déi de 27 Mee public ginn ass, bis zum Dag vun der geplangter Fermeture grad emol een Zäitraum vu ronn zwee Méint. Et ass keng Rücksicht geholl ginn op déi Fraen, déi well alles fir hir Gebuert geplangt a Wolz als Maternité erausgesicht hunn. Fir déi Fraen muss dat e Schlag an d'Gesiicht gewiescht sinn, mee dat schéngt déi Leit, déi decidéieren, net wierklech ze stéieren. Well et wier mat Sécherheet méiglech gewiescht, de Service iwwergangsméisseg méi laang ze garantéieren. Zumindest zwee Fraendokteren, vun deene mir wëssen, wiere kuerzfristeg op Wolz komm, fir de Service oprecht ze halen. Mir denken, datt keng richteg Versich ënnerholl gi sinn, fir eng Iwwergangsléisung ze sichen. D'Maternité zu Wolz däerf an eisen Aen op kee Fall zougemeet ginn, aus Käschtegrënn, aus Personalgrënn oder aus anere Grënn. Léif Leit, déi d'Entscheedung vum Centre Hospitalier du Nord treffen, gitt Iech ee Ruck a sëtzt Iech wannechglift nach eng Kéier zesummen. am Sënn vun enger ganzer Regioun, engem ganze Land an enger ganzer Groussregioun ze entscheeden a Wolz net ënnergoen ze loossen. Awer och am Sënn vun onse Kanner an onserer Gesellschaft, well on ne pourra pas changer la vie sans changer d'abord la façon de naître. An dofir héiert ons Nee zu der Fermeture vun der Maternité Wolz a Jo fir den Erhalt vun der Maternité zu Wolz. Ech soen Iech villmools Merci. Mir als Hiewamsassociatioun si frou, Iech bei dëser Marche eis Solidaritéit ze weisen an dës Aktioun ze ënnerstëtzen, well mir si frou, dass endlech déi betraffe Leit, Fraen a Männer, Mammen a Pappen, Dir alleguer Iech zu Wuert mellt an net einfach esou akzeptéiert, dass eppes iwwert Är Käpp ewech decidéiert gëtt, wat Iech direkt concernéiert, nämlech wou a wéi Är Kanner op d'Welt kommen an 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 Zukunft op d'Welt komme sollen. Au départ geet et jo hei anscheinend zu Wolz, wéi bei all klenge Betrib deen zougemaacht gëtt, drëms Käschten ze spueren, also ëm Suen. Mee mat ganz spontan normal Kanner kréien ass net séier Suen ze maachen, dat ass leider de Problem. Gebuertshëllef bréngt näischt an een niewent eng Fra ze stellen, deen hir just d'Hand hält a seet, Jo Madame, Dir maacht dat wonnerbar, Dir kënnt dat Kand ganz eleng op d'Welt setzen, kascht nëmmen Zäit. Dat kascht nëmmen Zäit, also Personal. Gebuertsmedezin aleeden, Wéiebaxter, Peridural, Kaiserschnëtt. D'Pharmaindustrie freet sech. An d'Krankekeess, ah jo nee, et heescht jo well Gesondheetskeess, och. Speziell nuets. Speziell nuets a sonndes, well da kann ee méi deier verrechnen. Also nees, ëm wat geet et? Suen. Mee datt et och ëm d'Zukunft an ëm d'Gesondheet vun eis an eise Kanner geet, gëtt kuerzfristeg ignoréiert. Datt ee Kaiserschnëtt ouni wierklech medezinesche Grond bei de Frae mat méi engem héije Risiko vu Gesondheetsproblemer, och psychologescher, a Bindungsschwieregkeete mam Kand ka verbonne sinn, gëtt ignoréiert. Ignoréiert gëtt och, dass de Gebrauch vu Wéiemëttel och net ouni ouni Konsequenzen ass, zum Beispill op d'Stëllen. An all déi aner kleng, awer wichteg, immens wichteg Detailer bei enger Gebuert, Gedold, Rou, Zäit, positiv ënnerstëtzen, net haart schwätzen, kee Kaméidi, keng 100.000 Leit, déi an d'Zëmmer ran an erauslafen, Respekt, Intimitéit, fräie Choix vun Iessen, Drénken, Positioun. Dat alles huet de Michel Odon, wéi schonns, säit Joren erkläert a wëssenschaftlech recherchéiert a beluecht, dass de Kader vun der Gebuert a wéi d'Fra sech fillt, d'Einmaleins vun enger normaler Gebuert ass. An dat ass, wat Dir hei zu Wolz konnt erliewen. A wat mir konnte matbegleeden an enger Zesummenaarbecht, wou jidderengem seng Besoine gehéiert a seng Kompetenze respektéiert goufen. Mourir en dignité ass vill an der Lescht diskutéiert ginn am Land. Et gëtt Zäit, dass och naître en dignité en Thema gëtt. An dofir soe mir mat Iech Jo! fir den Erhale vun der Wolzer Maternité. Dir Dammen an Dir Hären, léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech schwätzen elo net iwwer Gebuerten, well do sinn ech net de Spezialist. Den LCGB stellt de Mënsch gär an de Mëttelpunkt. Wat ass méi no beim Mënsch wéi dee Sujet haut, dee Sujet, wou mer u sech direkt mierken, dass mer alleguer, déi hei uewe wunnen, betraff sinn dovunner. Dofir geet et u sech drëms, hei am Norden, dass Spidolspläng, dass Santésreformen net laanscht de Mënsch kënne gemaach ginn. Mer wëssen alleguer, dass gespuert muss ginn, mee da soll op der richteger Plaz gespuert ginn. A wann ee mierkt, a mir hunn haut exzellent Argumenter kritt, fir esou eppes net ze maachen, da mussen déi Argumenter u sech opgegraff ginn an da kann een och op eng Décisioun zeréckkommen, déi vläicht onglécklech wär. Ech kann jo net soen, dass mer elo solidaresch sinn, well mer sinn dovunner betraff. Mer hänken hei mat dran. Et ass eise Problem hei uewen. Also musse mer kucken, dass mer eng Léisung fannen. Dofir gëtt et nëmmen ee Wee, dass mer déi Petitioun ënnerstëtzen, dass mer alles dofir kënne maachen, dass mer vläicht dat hei nach redresséiert kréien. Et huet e Journalist virdru mech gefrot, Gëtt dat dann nach eppes? Dat duerf een e Gewerkschaftler net froen. Wann een net ufänkt sech anzesetzen, kann een ni en Dossier gewannen. Dofir muss een dat maachen, wat ee kann, fir kënnen alles an d'Rei ze kréien. An dofir géif ech Iech soen, Ënnerstëtzt eis a mer kucken, dass mer dat heite vläicht nach awer an d'Rei kréien. Ech soen Iech villmools Merci.